Үтүө киһи булуохтун. Дьэ сыыйа-баайа тэринэн, сыыйа-баайа оҥостон, бары түмсэн аҕалыахпыт. Атыттара. Ээ, били эр киһи туга тыыннаах диир этин дии. Уолбатах, тибатах, антах хаалаах атыр. Телефоҥҥун ылаҕын Сөп. Үчүгэйдик иһиллэр ини. Дьэ, сыыйа-баайа аҕылыххайын. Бүгүҥҥү кэпсэтиибит эмиэ өбүгэ иһитимэ диэн өбүгэҕэ аналлаах киһи бэйэтин ис туругар, этигэр-хиинигэр бу өбүгэттэн тиийэн кэлбит араас баастары, үүттэри, күүстэри, кыахтары ону көрөн, ону булан ылан онтон босхолонорго уонна ону арыйарга, күүһүн-уоҕун арыйарга, онтон бааһын бааһыттан үүтүттэн була босхолонорго диэн. Ол онно үлэлиэхпит. Бу быһа эфир. Мин хаҥам арый даҕаны хойутаан тиийэр эһиэхэ. Ону көрдүм ити билигин. Арый даҕаны уоскуйа түһүҥ, холкутуу түһүҥ. Бу дьикти, бэрт дьикти. Манна олорон эрэн бу олох пластмасс уонна таас тимирдээх таас камера нөҥүө дьону сүрэҕинэн эрэйэр. Дьон хайда туруктааҕын. Билигин арый даҕаны сүпсүлгэн баар, долгуйуу баар. Ол арыйдаҕын ааһа түстүн. Ол ааһарын туһугар аан бастатан туран таһаҕа дьоно буолбут быһыытынан киирии тылбытын этэммит, аан бастаан олохпутун оҥостоммут, оннубутун буламмыт, уоскуйаммыт, өрө тыынаммыт, уһуутаан буолбакка холкутук өрө тыынан, Күннээҕи кыһалҕалары ыытан, күннээҕи түбүктэн-хадьыктан босхолонон, уоскуйан, холкутаан, кэҥээн вот. Мин билигин бу настройкатын көрүм. Комментарий кэлбэт миэхэ. Бэйэбит холбоотум. Билигин боруобалаан суруйан көрүҥ эрэ. Комментарийбыт кыайан көстүбэт. Эрэннэ хайдах. Билигин хаҥаттан киирэн көрүм. Ыйытыылардаах буоллаххытына, эти билигин хуруллубут нүөмэргэ 8 914 23 83 001 диэн туһуруттарбыт нүөмэргитигэр онно ыйытыыларгытын ыытын. Ну манна тоҕо эрэ кыайан комментарийым таххыбата. Бука, бука суруйаргыт буолуо гынан баран бу эрдэ холбоммут буоламмын дуу хайдах дуу комментарий кэлбэтэ. Дьэ, ол да курдук буоллун. Ыйытыылаах буоллаххытына ити нүөмэргэ суруйаҥҥыт ыытын. Өссө олордук буолуо, манна экраҥҥа мэһэйдии олорбоккуна. Эп, ону Феврония миэхэ көрөн интэн биэрэн иһиэҕэ, суруйан. Оччоҕуна мин онно көрөммүн эппиэттиэҕим. Эп, ол курдук биһи сибээскэ баар буолуохпут. Онтон манна хас киһи көрө олороро көстөр. Бары чэ түмсэн эрэбит, һин балай дэлбээбит. Уот оттубутум. Билигин уоппут күөдьүйэн умайан ситэн-хотон бэлэм буоллаҕына уот аһатыахпыт. Хахалыы иһиэринэн аргый аайда киирэммит, эн-мин дэһэн кэпсэтэммит, төһө даҕаны бэйэ-бэйэбитин утары көрсөн олорботорбут, төһө даҕаны бу таас экран нөҥүө буоллар, эн биир сүрэхпитинэн, быарбытынан таайсаммыт, биир эйгэҕэ киирэммит, биир санаанан, биир көрүүнэн, үрдүккэ, үтүөҕэ, сырдыкка өрө көтөҕүллэн Телефон кэллэҕинэ кыайан эппиэттиир кыах суох буолара буолуо. Онтон батсаабынан иннэ кэпсэтэргэ иннэ кыах баар. Ити курдук. Мин билин уоппун көрүөм. Дьэ, аал оппу барахсан умайан күдэпчилэнэн, билигин арыый аҕай эйгэни сэргэхситэн уонна бу унаар торхо күөх буруону таһааран Арчын диэн бу өбүгэ отунан арчыланар, ыраастанар, Алтай эһэригэр үүнэр өбүгэ отунан буруолатан, туругу холкутатан. Буолбакка, хара күүһүнэн буолбакка, көҥүллэтэн, сиэрдээхтик, холкутук киирэн истэхпит буолуохтун. Дьону бүгүн толомон ый туолан турдаҕына, ыам ыйа үүнэн, ыам ыйынааҕы ый туолан күүс-уох бөҕөтө сиргэ бэриллэр кэмигэр сахалыы тыл хаҥарыллан тиийэн кэллэ. Ити техника моһуоктуур буолар, телефоммут итийэн оргуйаары гынна диэн манна бэлиэ таххан кэллэ. Арааһата алыс күүстээх тыын кэллэҕинэ уйбата дуу эбэтэр туоратын биричиинэ да эбитэ дуу. Онон аргыйаада этэппитим курдук моһоллору мэһэйдэри туораан, айыыһыттары бэттэх ыҥыран, иэйэхситтэри чугас гынан, айылҕа тыынынан Аһаҕас тыыннаан, аргыардаах аартыктары ааһан, бүтэй суоллары арыйан, саха киһитин суолун омоонун булан, ону сэргэхситэн, ону күүһүрдэн, хаһан эрэ бу этитэр дьон Тэрээһиннэригэр сырыттахпына, ол этитиилээх киһи радио-микрофон биэрдэхтэринэ олох хайаан даҕаны бу шнурдаах микрофоҥҥа уларыттарар этэ. Тоҕо диэтэххэ, уйбат буолар эбит. Уонна күүһүрэн киирэн барда даҕаны мөлтөөн хаалар. Ситим быстар, техника кыайбат уйбат. Мин тус бэйэбэр эмиэ онно хаста даҕаны буолан турбут этэ, билигин хоруйан атыны кэпсиибин, ый даҕаны бу эйгэни хымната түһээри. Иннэ көстөр да? Бараам. Барама турар да. Көстүбэт биллэ. Это бу телефон киэнэннэ доктор буллар итийэн хаалара буолар. Сөп. Техника уйбата диэн элбэх буолар. Билиэннэ хоруйум үчүгэйдик көстүбэт буоллаҕына хоруйан биллэрим. Хаһан эрэ Украинаҕа сылдьан эмиэ манна эмиэ устааччылар кэлэ сырыттахтарына били киһи этитэн иҥин киирэн бардаҕына күүстээх тыл өс таҕыстаҕына уста сылдьар камералара харан хаалааччы Били бурдук көстө көрдөрөн туран дьиримнээн киирэн барааччы. Украина биирдэ устаары гыммыттарыгар биир устууга аҕыйах сүүрбэччэ мүнүүтэ устата үс батареялара бүтэн хаалбыт. Ону эмиэ дэлби соһуйаллар этэ хайдах-хайдах буоларый диэн. Бу дьиҥ чахчы туора манна хамсааһын буоллаҕына итинник техника үрдээх күүстээх улахан дьайыылаах буолар эбит диэммин мин өйдүүм. Онон тэһэрэнэн киирэн көрүөхпүт, эмиэ аргыый аҕайдык төхтөрүйэммит. Көннөрү аҥардас кэпсэтиигэ да техника уйар. Онно киһи улаханнык ыарырҕаппат. Это киһи диэн буолуо да, онно техника улахан ыарырҕаппат. Онтон буоллаҕына бу этитиилээх, энергиялээх тыын тиийэн кэллэҕинэ онно мэһэйдэр, моһоллор үөскээн киирэн бараллар. Дьэ, уоппут үчүгэйдик умайан эрэр, билигин эһи эмиэ холкутаҥ, уоскуйуҥ, өбүгэ диэки хайыһан, Өрөгөйдөөх үтүө тыыны өрө тутан сымнаан, һылаанньыйан, нохтоллоох төһө үрэҕи арыйан, хайҕахтаах хара быары һымнатан, эти билигин күүһүрдэр күүһүрэн иһэр аал уотум барахсан бастаан олох умайбакка бу бытаан бэйэлээхтик сыгыныы турбута. Билигин дьэ сэниэтин ылан күүһүрэн кыаҕыран эрэр. Эһиги эмиэ ону кытта тэбис-тэҥҥэ уоскуйан, холкутаан, сымнаан бүгүҥҥү бу кэпсэтиибит хаҥардыы тимэҕин сүөрэр кэммитигэр, иһигэр киирэр кэммитигэр Ол ыксааман тиэтэйимэн, били бастаан киһи аныгы олох тэтиминэн ыксаллаах туругунан тиийэн кэллэҕинэ, бу аттыбытыгар баар айыыһыттарбыт, көрөр-истэр күүстэрбит киһини араастаан үтэн-анньан сымнаталлар, уоскуталлар, тэнитэллэр, бэйэҕин буллараллар. Дьэ ол кэнниттэн биир кэмник этэҥҥэ буоллаҕына барыта баран иһиэҕэ диэн санаа баар. Дьэ олорон эрэҥҥэ үчүгэйдик холкутук өрө тыыныҥ, сымнаан, ылаанньыйыҥ, уоскуйуҥ. Түбүгү хадьыгы ыытан, дьэ мааҕын арыйан испит, аҕалаан испит турукпутугар эмиэ төннөн кэлэн Си бу эҕэрийэн ыллаххытына төбөҕүт оройунан сыып-сырдык суһум ыраас сырдык тыын киирэн, эккитин-сииҥҥитин бүтүннүү толорон, сискитигэр дылы бу үөһэ өттүгүтүн барытын толорон, онтон тохтуу түһэн баран, аҕырыйан баран, тохтуу түһэн баран, һуу диэн ыытар кэмҥитигэр, аргыый аҕайдык ыытар кэмҥитигэр атаххытын бүтүннүү сымнатан, атаххытын бүтүннүү холкутатан, ис-искититтэн Бүөлэнэ сылдьар бүөлээһиннэри барытын сайҕаан ыытан, ити туһунан өссө дириҥэтэн кэпсэтиэхпит. Билигин буоллаҕына бу киирэр кэммитигэр үчүгэйдик дьэ туруккутун булунан, уоскуйан, холкутаан, иһирдьэ киирэн иһин. Билин эйгэбит, бу олорор эйгэбит Төһө даҕаны бэйэбит дьиэҕэ хаайтардарбыт, кэлиибит-барыыбыт аччаатар, үрдээх тыҥааһыннаахтык турар, хайдах эрэ тулабытыгар баар эйгэ үрдээх хатан тыыннаах, тыҥаан турар, били тиргэ айаа кылыытын курдук үрдээх тыҥаан баран турар. Алхас таарыйан кэбистэххэ эстэн, туора тыас-уус таххан, сорох дьон кыыһыран ыгыллан, истэригэр мунньуллубут тыыны таһаараары, ону таһаарар ньыманы булаары көрдүүр, көрдөнөр, уоскуйар кэмнэрэ. Ол кэмҥэ дьэ биһи эмиэ уоскуйан, холкутаан, сымнаан, аргыый аҕай ис-истэн иэйэн-куойан, аал уот умайан чачыгырыыр тыаһын истэн, күлэн-үөрэн күлүбүрүүр саҥатын ылынан, сүрэхпитин сымнатан, харахпытын симэн, сиспитин көннөрөн, Сиспит төрдүнэн олорор олохпут ньууругар үчүгэйдик сыстан уонна иһирдьэ бу сис төрдүнэн энергияны ыытан, холкутаан тэнийэн биэриҥ. Холкутук, киэҥник өрө тыынан биэриҥ. Маны төһөнөн киһи иһигэр араас ыарахан бile хаһан эрэ өбүгэ хаалларан кэбиспит кыһалҕата кыһархана баар буоллаҕына, оччоҕуна киһи ис-иһиттэн иэнигийэн хайда эрэ саха киһитэ этэ тардыах курдук саҥаны да таһаарар буоллаҕына онтон саллыма, онтон толлума. Бу билигин ыраастанар кэммит, арчыланар кэммит. Онно киириитигэр аан бастаан босхолонон, аан бастаан холкутаан, араас сүөргүлүүр хаҥаны иҥэни бэйэ иһиттэн таххан кэлэр куттанар, хаарбахтыыр санааны-оноону истибэккэ, дьиҥ чахчы бэйэн туруктаах буолан, дьиҥ чахчы бэйэн бэйэҕэр эрэллээх буолан, бу олорон эрэҥҥин тус бэйэҕин арыйан ис. Хайа да бэйэлээх арбаҕастаах кэлэн эйигин арыйа уоҕа, хайа да бэйэлээх бытырыыстаах кэлэн быыһа уоҕа, хайа да бэйэлээх хомууннаах кэлэн эйигин хам сыстан хаалбыт, олорон хаалбыт буоллаххына хоҥнору уоҕа. Аныгы кэмҥэ оннук кэм кэллэ. Киһи бэйэтин бэйэтэ көрүнэр, бэйэтин бэйэтэ өрө тардынар, өйүнэ-санаатынан, билиитинэн-көрүүтүнэн Оҕун оҥостор, төлкөтүн түстүүр, дьылҕатын уларытар үтүөкэннээх кэрэ-мааны кэмэ кэллэ. Дьэ ол кэм кэлбитигэр уоскуйан, холкутаан олорон өрө тыына-тыына кэҥээн иһин уонна бу хоҥкунас хомус тыһыгар холбоһон Хом санаа хостонон, санаарҕабыл сайҕанан, араас быһаарыллыбатах кыайан оннуттан хамсаабатах, ол-бу олуйсуулаах, моһуоктаах быһыы-майгы эйигин олуйара моһуйсара тохтоон, ыытан, кэҥээн ис, кэҥээн ис. Былыргы былдьаһыктаах дьылым Быралыйбыт быдан мындаатыттан урукку охсуһуулаах дьылым. Уларыйбыт улаҕа уорхатыттан олорон ааспыт өбүгэлэрим, үтүө-мааны дьонум, сырдык-ыраас, өлбөт-сүппэт куттара-сүрдэрэ, үтүө-мааны санаалара бэттэх буолан күүс-көмө буоларын туһугар хобо чуораан тыаһатан, Хомуһуннаах тылбын этэн, иччилээх саҥабын саҥаран, алтан чуораан айахпын амалтан, көмүс чуораан күөмэйбин көбүөхтэтэн, эҥин элбэх кэрэкэ тылбын кэккэлэтэн, этэн-тыынан эҕэлдьитэн эрдэҕим. Саха киһитэ буоламмын, сырдык ыраас санааланаммын, үтүөнү, кэрэни уһансар туһугар Үрдүгү, үйэлээҕи түстүүр туһугар сир ийэҕэ кэлбит аналбынан, орто дойду олоҕор кэлбит дьолбунан, сири-дойдуну иччилээн тыыннаан, олоҕу уһансан, ыччаты төрөтөн, кэскили кэҥэтэн, Аҕа киһитэ дэтэн, аҕа иһэрин көмүскээн, харыстаан, иччилээн, тыыннаан, инним диэки баран иһиэм этэ диэн ил тыыннаах, ил эйгэтин олохтуур үтүө-мааны тылбын эттэҕим буоллун. Хантан эрэ хаҥас өттүбүттэн халыйан кэлэр тымныы тыыны, хаҕыс тыыны тэйитэн, уоскутан, көмүскэллээх, көрөр-истэр күүстэрим, көрөн истиҥ, күрүөлээн-хаһаалаан, татаар тыллаах табан аҥсыйбатын туһугар, ытыы тыллаах быһа эппэтин туһугар, күрүө дьөһөгөй барахсан, үрдүн мээх халлаантан сүүрэн тамайан түһэҥҥин, түөр түөрэн түөрэҥ туйаххынан Сир ийэҕэ бигэтик тирэнэҥҥин, кэлиэхтээх тылларым кэхтэн хаалбакка кэлэ туралларын туһугар, саҥарыахтаах саҥам самнан хаалбакка саха дьонугар тиийэ туралларын туһугар, үрдүк мэҥэ халлаантан үөтэр үтүө тылбын ыыта турун диэммин, ыксалаһан олороммун этэн-тыынан эрэбин. Хардаҥалаах, сырдык ыраас тыынна салҕаан биэрин диэммин, хахалыы сайаҕас санаабын утары уунаммын этэн-тыынан эрэбин. Дьэ, аал отун барахсан тойон эһэттээм Умнан кэбистэ диэн умнуллабакка, хаалларан кэбистэ диэн хараастыбакка Эйгэҕэ баар эһиги тыыҥҥытын үрүҥ дьөһөгөй сиэлигэр кутан уган, кутан куткунан уган уу улахан тыын оҥорон саныыр санааҕыт, толкуйдуур толкуйгут Бука барыта илдьит буолан аах мас аалыктаах, эмэх мас эмсэхтээх, кураанах мас куолайдаах, күл олбох кыым кынат, көҕөрүүнньүк хуорхаан, көбөр һыттык, күөх төлөн Алтан Чыпчаанай, Көмүс Сабарай, Ахай Саҥайах, Аан Уххан тойон эһэккэм, этэн-тыынан, аҕалдьытан, көҥүл көрдөөн көрдөһөн, аныгы ньыманан арҕаһыттан тэһииннээх Айыы-Хаан аймаҕа, көхсүттэн көнтөстөөх, көмүскэстээх тыыннаах күн дьоно. Үтүөҕэ-сырдыкка дьулуһар, анаабытын-онообутун тыын оҥостон, бииргэ холбоон, үтүө санаабытын утары уунан, уруйдаан-айхаллаан аһатан эрдэхпит. Өн-эккэ, үөр-көт, күлүм аллай мичик кыр. Күлэн-үөрэн күлүгүрэн, астынан дуоһуйан, утары уунар Үтүө тыыннаах отум сыт-сымар таһааран, эйгэҕэ тиийэн, мэһэйим оһолу туоратан, үтүө сырдык тыын аҕалан, оройбутунан кутан, сабыллан хаалбыт саҥнаах аныгы дьоҥҥо Бүтэйэн хаалбыт эттээх-ииннээх билиҥҥи дьоҥҥо күүс-көмө буолар үтүө-мааны күүстэрбит кэллиннэр диэммин көрдөһөн эрэбин. Көҥүллээтиннэр диэммин көмүс көмөйбүн көбүөхтэтэн эрэбин. Абыраатыннар диэммин ааттаһан алтан чуораан айахпын амалтан эрэбин. Арылы-маҥан халлаантан алгыстаах тыынан аатыннар диэммин, эрэнэн итэҕэйэн туран этэн тыынан эрэбин. Дьэ ол этэр тыынар тылым бука барыта эйгэҕэ иһиллэн, күүс-көмө кэллин, үтүө-мааны тыын үөскээтин. Дьэ билигин аргыйа уоскуйан, кэҥээн, холкутаан дьэ кэпсэтиибитигэр киириэххэйин. Ити киирии тыла сиэрэ-туома диэн буолар. Хайаан даҕаны туохха барыта киирэрбитигэр сиэрдээх-туомнаах, көрдөһүүлээх, ааттаһыылаах, көҥүллэтиилээх диэн буолар. Хара күөнүнэн киирдэххэ, хара күүһүнэн киһи аҥардас бу күөнүнэн бүтэн-анньан киирдэҕинэ, биллэн туран эдэр-сэнэх ардахха киһи кыайар-хотор. Ол гынан баран сүрдээх элбэх эйгэттэн билим моһоллорго охсуулар. Ону билбэккин ээ. Били доруобуйан үчүгэй буоллаҕына, бэйэн туругуҥ иҥин үчүгэй буоллаҕына, онно олох кыһаллыбаккын билбэккин. Урут миэхэ этэллэр этэ. Холобура, бу көмөлөһөр көрбүөччү дьонум көрөн-истэн этэллэр этэ. Эйиэхэ сүрдээх улахан ыарыылаах ыалдьар киһи иһэр, хэрэнээр дииллэр этэ. Үчүгэйдик көмүскэ харыстал, харысхал оҥостоҥҥун көрүнэн-истинэн көрсүөҥ этэ ол киһини диэччилэр. Ону мин олох кыһаллыбат этим. Кэллэ-кэллэ, олоро кырдьык тиийэн кэлэр онкологиялаабыт олох төрдүс стадияҕа тиийбит нэһиилэ сылдьар киһи тиийэн кэлэр мин була олох кыһаллыбаппын. Онтон буоллаҕына кэнники дьэ бу үлэлээн истэҕин ахсын мунньуллан били киһи билэр буолар эбит. Бастаан эдэр сылдьаҥҥын билбэккин. Ол иһин сиэрин-туомун толорон, көрдөһөн, бэйэҥ хара күүскүнэн турар бэйэҕинэн буолбакка, көмөлөһөр күүстэргин ыҥыран чугас бэттэх аҕалтаан көмүскэл, харысхал оҥостон, ол кэнниттэн кинилэр күөннэринэн киирдэххинэ, кинилэр суолгун, аартыккын арыйан биэрдэхтэринэ, оччоҕуна быдан чэпчэки уонна киһиэхэ быдан кэбэҕэс, судургу буолар эбит. Ол сиэринэн дьэ тугу баҕарар оҥорор буоллахпытына, аан бастатан туран биһи сиэр-туом толоруохтаахпыт, көҥүл ылыахтаахпыт. Ити дьиҥинэн туохха барыта тутуһуллуохтаах. Булт буоллун, дьиэ тутуута буоллун, саҥа туора саҕалааһын буоллун, куттанан буолбатах, бэйэни харыстанан диэн. Уопсайынан саха итэҕэлигэр, саха көрүүтүгэр бу кутталы чугаһаппат буола сатыыр саха киһитэ. Ол диэтэх куттаннахха, куттана сэрэнэн киирэн бардахха оччоҕуна киһи туохтуур били ыгыллан түүннээн хаалар. Оттон хэрэнии диэн баар буолуохтаах киһиэхэ. Хэрэнэн, көрүнэн, истинэн киһи бэйэтин бу хайыҥ оҥостон, күрүөлэнэн, хаһаланан сылдьара диэн ол хайаан даҕаны киһиэхэ наада. Дьэ, онон киирэн иһиэххэйин. Дьэ бу өбүгэ этим диэтибит. Ааспыкка мин эппитим, бу киһини ылан көрдөхпүтүнэ бурдук ыламмыт дьэ уҥа хаҥас диэммит. Арааран көрдөхпүтүнэ уҥа өттүбүт эр киһи өттө, хаҥас өттүбүт буоллаҕына бу дьахтар өттө диэн. Ол иһин алгыска бу алгысчыт уҥа өттүгэр эр дьону туруоттууллар, хаҥас өттүгэр буоллаҕына дьахталлары туруоттууллар. Ол сиэринэн барыта инник тутуһуллар. Хайа баҕарар омук ити үгэһигэр ити баар. Ити духовнай үөрэхтээх омуктарга барыларыгар ити тутуһуллар. Ону дьэ өйдөөн көрүҥ. Дьэ боччоҕону бу уҥа өттүҥ эр киһи өттө. Бэйэн эр киһи буоллаххына дьэ үксү бу уҥа өттүгэр күүһүҥ-уоҕуҥ сылдьар буолар. Хаҥас өттүҥ буоллаҕына дьахтар өттө. Бу буоллаҕына ылынар өттүҥ диэн Уҥа өттүҥ буоллаҕа дьэ бу биэрэр, дьайар, оҥорор, тугу эрэ ситиһэр, хайыыр өттүҥ дьэ бу уҥа өттүҥ буолар. Ол иһин биһи дорообо биэт тутуһарбытыгар уҥа өттүбүтүн биэрэбит, хаччыларбытыгар буоллаҕына дьэ бу холобура хаҥас өттүбүтүнэн ылабыт диэн итини курдук аныгы дьон билэллэр. Дьэ ону биһи тугу өйдүөхтээхпитий диэн. Уҥа өттүм аны туран буоллаҕына бу аҕам. Хаҥас өттүм ийэм. Онно мин кинилэргэ хайдах сыһыаннааҕым көстөр. Дьэ бэйэҕитин өйдөөн көрүҥ. Хайа өттүгэр уорганнаргыт ордук ыалдьалларый? Хаҥас өттүгүт дуу, эбэтэр бу да олорон эрэҥҥит санныгыта хамсатаҥҥыт, ордук көхсүгүтүн көрөҥҥүт, хайа өттө ордук күүрэ сылдьарый? Ордук сааһыра бардаҕына Киһи киэнэ биллэр буолар, эдэр сылдьан биллэн туран биллибэт. Илиитин көтөхтөҕүнэ иҥиннээтэҕинэ, холоро бу мин хаҥас өттүм арыый даҕаны ыыппат, ол гынан баран бу уҥа өттүм санным ыалдьааччы. Ону мин быһаарыам тоҕо оннук буоларын. Ити уоту күөдьүтэн биэрэҕин. Сөп. Аны туран буола салгыы баран иһэбит. Ити бу уҥа өттүм аҕам диэтим, хаҥас өттүм ийэм диэтим. Эн буоллаҕына кинилэр сыһыаннарыттан үөскүүгүн. Кинилэр сыһыаннарыттан үөскүүгүн. Кинилэр сыһыаннарыттан үөскээбит киһи буолаҕын. Биллэн туран, эн оҥоһуллар кэмҥэр, эн төрүүр кэмҥэр төрөппүттэр үксүгэр эдэр буолаллар. Ол иһин буоллаҕына, кинилэр тапталынан, бэйэ-бэйэҕэ үтүө сыһыаннаан, биллэн туран, бу оҕону үөскэтэллэр. Кинилэр холоро сааһыран баран, игин арый даҕаны олоро түһэн баран, кыырсыбыттаах, иннээбиттээх буоллахтарына, ол дьиҥинэн бу биһи эппитигэр, иһиммитигэр ол информацията суох буолар. Кэнники салгын кутунан бэриллэр. Дьэ, онно дьэ холоро бу мин хаҥас өттүм тоҕо күүрэрий диэммин этэбин. Бу мин ийэм өттүттэн кэлэр. Ийэм сэрии тулаайаҕа олох кыра эрдэҕинэ кини 10 саастааҕар ийэтэ өлбүт, онтон 13 саастааҕар 43 сыллаах аҕата үлэ көрдүү баран баран Кураҕа уохутан хаалбыт. Ол кэнниттэн аны бэйэтэ бу быгаайык оҕону, 13-тээх оҕону эдьиийин кытта олордоҕуна бэйэтиттэн баара-суоҕа балтараа сыл курдук аҕа эдьиийин кытта балаҕаҥҥа киэйэҕин олордохторуна ынкыбыдылар кэлэннэр үүрэн, түрүйэн таһаараннар малларын-халларын сыыһын барытын быдьааннар Онно дьобоҕо сылдьан ылбыт хомолтото, онтон аны детдомҥа бэриллэн, аймахтара кыайан көрөр кыахтара суох буолан, аймахтара эдьиийин ылан бараннар ийэбин детдомҥа биэрэннэр, ол санаата барыта дьэ бурдук олорон хаалбыта. Бу кэлин билэн эрэбин. Эдэр сылдьаммын билбэт этим. Бу манна киһиэхэ олорор эбит. Ону киһи буоллаҕына, холоро дьомун эр киһи буоларын быһыытынан бу дьахтар ытабылын соҥобулун, төһө даҕаны ийэм буоллар, оттон син биир дьахтар ытабыла соҥобула. Ону мин кыайа-хото сатыыбын. Хайдах кыайа-хото сатыыбыный? Эр киһи күүһүнэн, бу уҥа, уҥа өттүм күүс, уҥа өттүбүнэн, уҥа күүспүнэн. Уҥа өттүнээҕи күүспүнэн. Ол аата эр киһи күүһүнэн. Ол аата мин хара күүспүнэн дьэ хайда эрэ маннык туохтааммын, бу өттүбүттэн туох эрэ маннык ытыыр-хоҥуур, хайдах эрэ хараастар, хомойор игин тыын кэлээри гыннаҕына, өрөөн-чөрөйөн биэрэбин. Уонна бу өттүн буола баттаан кэбиһэбин. Инньэ гынан бу өттүбэр, хаҥас өттүбэр сүрдээх элбэх кыайан таххыбатах нууччалыы эттэххэ блоктар диэххэ сөп. Оттон сахалыы эттэххэ бүөлээһиннэр олорон хаалаллар эбит. Аны буоллаҕына олор били мэйиигиттэн кэлэннэр бу иҥииргин олор бүтүннүү тардан кэбиһэллэр. Инньэ гынан бу хаҥас өттүм үчүгэйдик өрө көтөҕүллүбэт. Төһө даҕаны дьарыктыы сатаабытым иһин, төһө даҕаны көрө сатаабытым иһин, билигин дьэ кэлэн ити сыл аҥара курдук буолла. Ити ийэм ийэм өттүгэр тиийбитим. Мин эһэбин, эбэбин билбэт буоллаҕым дии. Ийэм даҕаны үчүгэйдик өйдөөбөт этэ буолла кинилэри. Инньэ гынан миэхэ эппэтэхтэрэ. Ону бу соторутааҕыта улахан сиэр-туом оҥорон, бу олох аҕыйах хонуктааҕыта. Сиэр-туом оҥорон көрдүү сатаабытым архивка киирэммин. Олох кыайан көстүбэтэхтэрэ ол дьонум. Икки күнү быһа көрдүү сатаан баран, уот оттон сиэр-туом оҥорон дьоммун дьоммуттан көрдөһөн, дьонно көстөн кэлбиттэрэ ол дьонум. Олох билбэт эһэм, олох билбэт эбэм, ол Сэрии саҕаланыыта эбэм олох даҕаны сэрии иннинэ өлбүт, эһэм буоллаҕына сэрии кэмигэр өллөҕө дии. Ол дьон көстөн кэлэннэр бу миэхэ оҕобут диэннэр билинэннэр, это дьиҥинэн мин билиннэҕим дии, мин ылыммакка сырыттаҕым дии. Хайда эрэ кинилэри тэйиэс туттаммын. Олор аҕам өттүнэн эбэбин билэбин, инньэ гынан аҕам өттүнэн эбэм миэхэ быдан чугас. Онтон бу ийэм өттүнэн буоллаҕына дьоммун Бу иһитиммит быстан хаалбыт буолан кинилэри билбэт буоламмын бэйэм тэйиччи туппут эбиппин. Аны эрдэ баран хаалбыт буолан кинилэр тустарынан өйдөбүл хаалбакка миэхэ. Ол кэнниттэн булан ийэм били кыһарханна олохтоох буолан ол кыһархана кини били эрэйэ-муҥа ол эмиэ бэриллэр буоллаҕа биллэн туран эдэр сылдьан оҕо сылдьан эрэйдэммитэ муҥнаммыта. Бу билигин сэрии Сэриигэ кыайыыны 75 сылын бэлиэтээри олоробут. Лоп курдук биир киһи үйэтэ. Ол кэмҥэ дьэ кырдьык бу сэрии кэмигэр буолан ааспыт кыһарханнаах кэмнэр олор дьайыылара билигин даҕаны онноҕор олох эдэр оҕолорго кытта көстөн кэлэр. Ол иһин дьэ бу өбүгэ иһитимэ диэн сүрдээх улахан суолталаах эбит. Ону билигин дьэ булан ыламмын Ол дьон сиэр-туом оҥорон бараммын, так мин эппитим, манна сиэр-туом толорон бараммын, кэргэммэр, ойохпор эппитим, баттыбар олорор. Билигин сөпкө оҥоһуллуу буола таҕыстым да булан ылыам дии. Уонна таххан бараммын, ол онно Игидэйдэр кинигэлэрэ хас даҕаны кинигэ баар. Сэттэ да алта да сэттэ да кинигэ баар. Ону сорохторо 130-тан таххалыы, 180 страницалаах кинигэлэр. Ону бастаан көрдөөн ыла булбатаҕым. Онтон сиэр-туом оҥорон бүтээт даҕаны таххан бараммын, ити биэс да мүнүүтэ буолбатах. Арыйдым даҕаны лоп курдук ол кинигэни арыйаммын булан ылбытым. Ол дьикти этэ. Ити туһунан олоро Харысхал кэпсээнин истибитим. Оҕуруу тиийэн кини Саха сиригэр Саха сириттэн Сталин лааҕырдарга барбыт дьон докумуоннарын архыыпка киирэн хасыһа сылдьан олох тугу даҕаны булбата бириэмэтэ бүтэн киирэн барбытыгар ыксаан тиийэн муора кытыытыгар алаадьы биэрэн аһатан көрдөспүтүгэр дьарыллан кэлэн бу дьон олох бииртэн биир хостонон таххан кэлэ тура таххан кэлэ тура аны түүлүгэр кытта кэлэннэр дьон ол курдук били эйгэ арыллан кэлэр тиһиэр туом биһи сиэрбит туоммут онон күүстээх аҥардас йоганан эрэ буолбатах аҥардас ханнык эрэ техникаларынан практиканан эрэ диэн буолбатах сахалыы иһиэр туом толорон дьэ бу хитимнэһэн дьэ ол хитимнэһэн киирэн бараммын Аны дьэ көрөн киирэн барабын. Дьэ. Аны бу билигин аны үөһээ өттүбүтүн көрөбүт. Бу үөһээ өттө эр киһи диэн буолар. Аллара өттө буоллаҕына бу кииммититтэн аллара өттүбүт дьахтар өттө диэн буолар. Тоҕо оннук көрөбүтүй? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу сир ийэ уонна аҕа таҥара диэн, аҕа халлаан диэн. Ол оннук өйдөбүллээх. Ол сиэринэн буоллаҕына бу биһи үөһээ өттүбүт эр киһи буолар. Дьонон бэйэҕит эмиэ толкуйдаан көрүн. Өскөтүн бу уҥа өттүм аҕам өттө буоллаҕына, уҥа өттүм бу үөһэ өттө аҕам аҕата буолар. Ол аата мин эһэм. Уҥа өттүм аллара өттө ити өйдүүргэ дьиҥинэ сүрдээх кэбэҕэс. Уҥа өттүм уҥа атаҕым аҕам ийэтэ буолар. Ону дьэ киһи бу Ылынан, өйдөөн көрөн бараҥҥын, бэйэн эккин-сииҥҥин чинчийэн үөрэтэн киирэн бардаххына, холоро мин билигин те тыыныы тыыныылаах маны йога курдук йога, йогаҕа майгынныыр практика оҥоробун. Ол оҥорор кэмҥэр дьэ маны көстөн кэлэр. Көстөн кэлэр. Ханан күүрэ сылдьара уонна бу күүрүү Ханнык майгыны кытта ситимнээҕэ эбэтэр ханнык, ханнык эрэ олоххо буолбут быһылааны кытта, иэдээни кытта ситимнээҕэ бэйэҕэр тиийэн кэлэр. Санаа буолан, өйдөбүл буолан. Ону таба тутан, ону куоттарбакка, тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэн киирэн бардахха, чэ, холобура, мен билигин көрдөрүүм. Аан бастатан туран тыыныы диэн буолар. Тыынабыт. Орда туран эрэммин тыынабын. Ол тыыныам иннинэ мин көрөммүн дьэ бу эттим дии. Бу өбүгэлэрим хас биирдии эппэр-ииммэр, лабааларбар тустаах өбүгэлэрим хаачыстыбалара хатанан сылдьаллар, кистэнэн сылдьаллар. Дьэ ол иһэринэн холоро дьэ бу аҕам өттүнэн эһээм, бу ийэм өттүнэн эһээм, атаҕым ийэм өттүнэн эбээм хаҥас өттүм, уҥа атаҕым аҕам өттүнэн эһээм. Дьэ уонна бу курдук кэлэннэ бары холбоһоннор, онтон бурдук барытын холбоотохпутуна уҥа өттүм аҕам, хаҥас өттүм ийэм. Маны өйдөөн кэптэ. Тоҕо оннугуй диэ? Бу эһэлээх эбэм холбос Путуттан эһэлээх эбэм холбуспуттарыттан аҕам үөскээтэҕэ дии. Өйдөнөр ини. Онтон бу эһэлээх эбэм холбоспуттарыттан хаҥас өттүгэр ийэм үөскээтэҕэ дии. Ол иһин дьэ бурдук кэллэ, бу икки киһи холбоспутуттан үһүс үөскүүр. Ол иһин сахаҕа үс диэн өйдөбүл это хаама улахан суолталаах. Икки холбоһуутуттан үс үөскээн кэлэр. Онтон дьэ бу ийэлээх аҕам икки өттүбэр буолан турдахтарына, бу кинилэр холбоһоннор мин үөскүүбүн. Ол барыта дьэ бу кинилэр сыһыаннара барыта дьэ сиспэр кэлэр. Сиһим тоноҕосторугар. Өп. Ол аата сиһим тоноҕосторугар кэлэннэр манна мустан сиспэр көстөр. Ити онкология диэн ыарыы. Ити былыргы Төрүттэрбит, өбүгэлэрбит кыайан сатаан таһаарбатах ыарыылара ол кэлэн баран мунньуллан элбээн хаалбыта. Ону биһи эмиэ симик буоламмыт дуу, деловой буоламмыт дуу, эбэтэр наһаа атыҥҥа тас эйгэҕэ аралдьыйан хааламмыт дуу, кыайан өйдөөн көрбөккө, кыайан таһаарбакка хаалбыт ити ис ыарыыларбыт, ис баастарбыт, өбүгэлэрбиттэн кэлбит баастарбыт ыарыы буолан хаалаллар. Ону дьэ бастаан аҕалырга бурдук туран эҥин тыынаҕын. Күүскэ халгын аҕарыйан ылаҕын. Ону ити көннөрү тыыныы буолбатах. Эн салгын аҕарыйаргар халгынан хайаан даҕаны бу төбөҥ оройунан кэлэн киириэхтээх. Ону дьэ дьүһүйэн көрөҕүн. Былыр-былыргатта олоҥхоһут өбүгэлэрдээхпит, ойуун өбүгэлэрдээхпит, уус өбүгэлэрдээхпит. Олор бары тыл уустара, тыл маастардара, дьүһүйэн көрүү маастардара, биллэн туран хаха киһитэ барахсан тугу барытын көрдө даҕаны хоһуйан, бурдук оҥорон көрөн, этэн, көрбөт, көрбөккө да турар буоллаххына, эйиэхэ тылынан эгэн элбэх дьүһүннээн, кырааскалаан тиэрдэр дьоҕурдаах. Ол дьоҕур баар буолан биһи испитигэр оҥорон көрөр дьоҕурбут наһаа күүстээх. Ол күүспүтүн туһанаммыт, дьэ бу аҕарыйан ыллаххына, халгына аҕарыйан ыллаххына, Төбөн оройунан сырдыы кып-ыраас, хардаҥа кутуллан киирэн баран, сиһиҥ устун баран, аллара атаххынан сиргэ тиийэр. Онтон төттөрү аҕалыаххын сөп. Аны, аны сиртэн ылаҕын. Холобура бурдук туран эрэҥҥин диэтэхпинэ иһиттэн атаҕым тилэҕинэн өрө тардан бараммын аны бу үөһэ ыытан кэбистим. Үөһэнэн таххан барда. Ити курдук хачайдааһын буолар, салгынынан хачайдыыбыт. Ол, ол хачайдааһыммытын дьэ биһи араас балаһыанньаҕа, араас балаһыанньа оҥоруохпутун сөп. Холобура, бу курдук мин ордо олорон бараммын бу сис сис былчыҥнара манан наһаа күүскэ туталлар. Бу били өбүгэлэрбит барахаттар тымныы тыйыс дойдуга олорор буоланнар, ол иһин хара күүстэрин аһадьыбыт буоланнар бу манан сүрдээх элбэх быччыҥ күүрүүтэ баар. Ону ыытар туһугар чохолобура бурдук олорон эрэммин тыынабын. Инде буола бу тардыһар быччыҥнарбынан, тардыһар силгэлэрбинэн, онон мин туохпун бу эҕэрийэн ылбыт салгыммын үөһэнэн киллэрэн бараммын бу сиспинэн аҕаламмын онон ыытабын. Дьэ мин билигин манна тугун уопсай өйдөбүлүн быһааран биэриэм. Иннэ анал дьарыктар бааллар. Интернеккэ киһини булан ылыан сөп. Ол туох да уустуга суох. Хаама сүрүн өйдөбүлэ диэн, сахалыы өйдөбүлэ манна баар буолуохтаах биһиэхэ. Ол сахалыы өйдөбүлэ диэн тугуй диэн. Эн бэйэҕин туох ордук көрүөхтээххин? Пластмассовай турба курдук. Өҕүллэҥнии сылдьар пластмассовай турба курдук көрөҕүн. Сөп Ол пластмассовай турба иһигэр дэлби буор киирэн хаалбыт. Дьэбин буолан хаалбыт. Иһинэн буоллаҕына манан халгын кэлэн ааһыахтаах. Ону дэлби киттийэн буор, буор иһин химиллэн хаалбыт. Ону дьээн сайхыгын халгыннан. Халгыннан үрдэрэҕин эбдэ. Аны таһаарарга эмиэ муннунан тыынар ордук. Тоҕо диэтэххэ бу таһаарарга искиттэн, ордук куттаххыттан, бөрөһөҕүттэн үрдээх кирдээх алгытаххара эбит күүскэ тыыннаххына. Инньэ гынан киһи бу тииһин, уоһун иһин бааһырдан кэбиһиэн сөп. Били искэр баар араас куһаҕан тыын таххарыгар бу манан били айаххынан тыыннаххына диэн этэбин. Диэтэхпитинэ ити күүскэ тыыныыга оннук буолар эбит. Ол иһин киһи таһаарарыгар муннунан тыынан наада. Дьон ол бүөлэммит сирдэргин тардан көрө-көрөҕүн. Тардан көрө-көрөҕүн. Оҕолоро илиигин бурдук аҕаллын. Бурдук аҕалан бараҥҥын бастаан ола барбат. Онтон дьэ бу манан бу тардыһар иҥиирдэрин тардыһар сирдэрин онон тыынаҥҥын ыытан иһэҕин. Аны билэҕин, холоро бу уҥа илиим, уҥа илиим эһэм, аҕабынан эһэм диэҥҥин билэҕин, кинини оҥорон көрөҕүн, кини майгытын. Холоро сүрдээх характердаах, бэйэтэ туспа санаалаах, олох бурда харса-хабыра суох киһи буоллаҕына, бу илииҥ сүрдээх күүстээх буолар. Ол гынан баран кини күүрүүлэрдээх айан буолуон сөп. Онно били көрөҥҥүн, дьэ бу майгыны кытта иһитимнээҥҥин, ини оҥорон киирэн бардаххытына бэйэҕитигэр туох Таххан кэлиэҕэ. Өйдөбүл бэйэтэ тахсан кэлиэҕэ. Киһи онтон бэйэтэ бурдук таһаардар таһааран иһэр. Ону дьэ олох ыксаабакка дьаныһан ини мин холуора билигин бу карантин бүттэҕинэ дьарык дьарык игин хаҕалаатахпытына баҕар анны күһүн буолуо. Анаан-минээн билигин үөрэтэ сылдьабын. Анаан-минээн иннэ дьарыктары ыытыаҕым. Онно кэлэҥҥэ дьарыктаныаххыт, эбэтэр буоллаҕына бэйэҕит ытта туора да сыһыаннаах буоллаххытына. Ити йога буоллаҕына холоро тыыныылаах йога биир туга диэн биир итэҕэһэ диэн көрөбүн мин. Бу эмоцияны уонна чувствоны баттаан кэбиһэр. Ол аата хаҥата суох дэлби оҥорор буоланнар йоганан дьарыктанар дьон чувстволарын хабан кэбиһэллэр. Аны мин сахалыы өйдөбүлбүнэн холобура киһи иһиттэн таххар буоллаҕына, эмискэ холобура моҥоро олордохпуна ытабыл таххан кэлэр хантан эрэ испиттэн бэйэтэ бэйэтиттэн таххан кэлэр өбүгэм киэнэ. Ол ытабылы кыбыстыбакка ытыаххын наада, ыытан кэбиһиэххин наада. Туох даҕаны кыбыстыыта суох, ол иһин бэйэҥ холобура курдук чугас киһигин кытта оҥоруоххун сөп эбэтэр дьон Көрбөт сиригэр оҥоруоххун сөп. Ол гынан баран, ол таһаарар кэмҥэр эн эмоцияҕа бары уохтааххын. Көннөрү бэйэтэ таҕыста, босхолонуу курдук тахсан кэллэ. Онтон буоллаҕына дьээн ону ыытан бараҥҥын, ону таһааран бараҥҥын, оччо уоскуй хаалар. Наһаа дьикти. Холобура бурдук бу миэхэ бу манан грыжалааххын диэн диагноз туруорбуттара. Ол онтуган буоллаҕына олох тугу даҕаны көтөхтөрбөт, үрдээх Ону мин тэһэрэйдэҕим дии, бу өбүгэлэрим бэйэ-бэйэлэрин кытта сыһыаннарын сыһыаннарыттан таххыбыт. Туох эрэ улаата бу төрүт уус иһигэр бэйэ-бэйэни кытта өйдөспөт буолуу баар эбит диэн. Эп. Ол өйдөспөт буолуу тугу кытта сыһыаннааҕый? Эһэлээх эбэҥ сыһыаннара, ийэлээх аҕаҥ сыһыаннара, эп. Маны ийэлээх аҕам сыһыаннара холоро миэнэ. Дьэҥкэ үчүгэй. Кинилэр бэйэ-бэйэлэрин ытыктаһаллар, убаастаһаллар. Онто бурда эһэлээх эбэбэр киирбиппэр онно араастар таххан кэлэллэр. Былыргы кэм буоллаҕа дии. Онно бурдук туохтар бааллар эбит. Ону дьэ өйдөөн көрөн кинилэргэ ил эйэ олохтонуохтаах. Ону хайдах олохтуубун ол баран хаалбыт дьоҥҥо ил-эйэни мин олохтуубун. Түмээччи мин буоларым быһыытынан. Мин кинилэри түмээччи буоларым быһыытынан. Бу икки киһини, батахпар баар икки киһини, бу икки өттүбэр сылдьар икки киһини, балта киһини. Эптэ. Хэттис киһи буоламмын. Мин түмээччи, холбооччу, барытын баһылааччы-көһүлээччи буоларым быһыытынан, мин хайдах кинилэргэ сыһыаннаһабын даҕаны, ол оннук курдук дьэ көнөн кэлэр. Ол аата хайдаҕый диэн. Ол аата дьэ ылан көрүөххэ чэ сөптө. Чэ олох судургутук мин маннык туох ылабын. Холобур ылабын. Чэ арай бурдук ылан көрүүм бу аҕабынан эһэм арай дьэ хааттыһыт, аргыһыт, туох даҕаны эбэм оччо-бачча аанньа ахтыбат киһитэ буоллун. Эр киһи быһыытынан үрдээх көҥүл буолан баран дьахтар санаатынан көрдөҕүнэ туох даҕаны дьиэҕэ-уокка улаханнык кыһаллыбат, наар бэйэтэ ол көҥүл көччүйэн туох эрэ таатын эйгэлээх киһи буоллаҕа дии. Дьиҥинэн буоллаҕына ылан көрдөхпүнэ кини буойун буолуон сөп, сөп дии. Буойун игин буолан уонна бу аныгы олоххо кини били туохха сөп түбэспэт оҕус. Аныгы олоххо диэн ылата сэриитэ суох олоххо диэн этэбин. Кини бытовой олоххо соччо сөп түбэспэт соҕус. Ол иһин били кини киирилээх таккыылаах эйгэтин көрдүүр, азартаах эйгэтин көрдүүр. Инньэ гынан хааттылыыр, аргылыыр, игинниир. Онтон дьахтар көрдөҕүнэ, биллэн туран бу дьиэтин-уотун бэрийиэн баҕарар, оҕолорун киһи оҥортуон баҕарар дьахтар көрдөҕүнэ бу туох даҕаны туохха да наадата суох киһи курдук буолар. Инньэ гынан икки ардыларыгар маннык охсуһуу баар буолар. Аны буоллаҕына дьоколору ылан көрүүм, эбэм сүрдээх кытаанах майгылаах буоллун. Ылыммат олох бу оннук майгылаах эр киһини. Икки ардыларыгар буоллаҕына маны дьэ оччоҕуна хайда эрэ тыҥааһыннаах соҕус сыһыан бар. Оччоҕуна мин бу хайдах гынаммын онтон босхолонуохтаахпыный диэн. Мин дьэ бу маннык майгылаах дьону ылынарга үөрэниэхтээхпин. Ол аата аһыыр-сиир, арыгылыыр, хааттылыыр ыйан киһини бу киһини өйдүүргэ, ылынарга үөрэниэхтээхпин. Ол аата ньуччалыы эттэххэ киниэхэ оннук киһиэхэ мин испиттэн сострадание диэн таххан кэлиэхтээх. Өйдөөһүн. Сэнээһин буолбатах, сиргэнии буолбатах. Бу киһи дьиҥинэн киһи барыта дьиҥинэн туора аналлаах кэлэр буоллаа дии. Ол аналын кыайан арыйбакка, сүрэҕин кыайан арыйбакка, ол иһин кини били араас кэмэлдьи кэмэлдьигэ тиийэр буоллаҕа дии. Ол ону таба көрүөхтээхпин диэн. Ол дьэ алта араас майгылаах киһини мин барытын ылынаммын, холбуу тутаммын, ол аата бэйэм араас-араас чаастарбын ылынаммын, бэйэм бэйэбэр холбоом, бэйэм бэйэбин холбооммун бүтүн киһи буолуохтаахпын диэн. Бүтүн киһи буолуохтаахпын. Биһи буоллаҕына наһаа принципиальнайбыт билигин. Холобура, оннооҕор таптыыр киһибитин, сөбүлүүр киһибитин үчүгэй эрэ майгыларын ылынабыт. Бэйэбит сөбүлүүр эрэ майгытын ылынабыт. Онтон туох өттүн буоллаҕына бу бэйэбит сөбүлээбэт, бэйэбит ылыммат өттүбүтүн суох миэхэнник көҥүл миэхэнник наадата суох мин ини уларытыахтаахпын диэмэ дьоно киирсиигэ турунабыт. Аны төһөнөн уларыта сатыыбыт, төһөнөн киирсэ сатыыбыт, оччонон бэйэбит эрэйдэнэбит, оччонон бэйэбит оҕустарабыт уонна буоллаҕына айылҕа дьаныһан туран дьоннук киһини аҕалан биһиэхэ биэрэ турар. Ини мин куруук быһаара сатыыбын, холобура, ханнык киһиттэн биһи, ханнык майгылаах киһиттэн биһи босхолоно сатыыбыт. Чэ, холобура, аргыһыт киһиттэн босхолоно сатыыллар. Эрин, дьахтар ылан эмтэтэн кэбиһэр, онтон киһитэ сиһэн кэбиһэр, ылан үүрэн кэбиһэр, онтон сотору буолан баран дьэ уола туран кэлэр, аҕатын солбуйан, ол курдук эҥэрэ суох эрэйгэ тэбэн кэбиһэр. Эргитэн аҕала турар. Тугу ылыммаккын, ону дьэ ылыныаххар дылы айылҕа аҕалан син биир биэрэ турар. Ону өйдүөхтээхпит биһиги. Ол ис өттүбүтүгэр ылыныы диэн. Ис өттүгэр ылынан бараҥҥын дьээн, оччону холкутаан кэҥээн биэрдэххинэ бу барыта уоскуйан, тэнийэн, Олоҕун бэйэтэ орун оннугар түһэн хаалар. Урут дьон муннаан туох даҕаны олох бу олоҕум алдьанна кээһэннэ диэн көрөр быһыыҥ-майгыҥ олох даҕаны атын өттүттэн көрөҥҥүн хайдах эрэ кэбэҕэс соҕустук уларыйан хаалар. Атын өттүнэн көстөн кэлэр. Ол иһин ити биһи бу эбэлэрбит, эһэлэрбит, биһи ийэлэрбит, аҕаларбыт биһини ылынарга үөрэтэллэр. Аны буоллаҕына дьэ ити бу эһэлэрбит, эбэлэрбит олохторо буоллаҕына эргийэн кэлэн аны биһи оҕолорбутугар эмиэ салҕанар. Эргийэн кэлэ турар эбит. Ол иһин ити сахалар былыр эдэр сааһыгар баран хаалбыт игин дьон аатынан оҕолорун игин ааттыылларын тардыналлар эбит. Ото сүрэхтээн кэбистэхтэринэ биллэн туран, онно туралаһахтаабаттар буоллаачы. Ол иһин биир ыалга Николай бастакы, Николай иккис, Николай үһүс игин диэн баар буолаллар эбит. Хан аҕабыт ол баачыка хайда сүрэхтээн кэбиспитинэн. Онтон буоллаҕына сахаҕа ол иһин хос ааттаһыы диэн баар. Киһи дьэ бу сааһын ситтэҕин аайы оҕоҕо аатын уларытан иһиэхтээх эбиккин. Аатын уларытан диэн ол аата эбии аат биэрэн иһиэхтээххин. Пааспарын уларытан иһиэхтээххин диэн буолбатах. Бэйэҕитигэр эмиэ харысхал аат хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Саха киһитигэр хайаан даҕаны кырата күүс ааттаах буолуохтаах саха киһитэ. Ону дьэ ол туохтар курдук барыты холбоон испэккин, арабтар курдук ибн, ибн сибин Мухаммед дии-дии маннык уһаттар уһатан испэккин эптэ. Уларытан иһэҕин. Оччоҕо уларытан истэххинэ эн бу тыыныҥ эмиэ тэбис-тэҥ ону кытта уларыйан иһэр. Онтуон харысхал буолар. Ити курдук бүгүҥҥү кэпсэтиибит. Өп. Манна дьиҥинэн то хамсаныыны бурдук оҥорон көрдөрүөхпүн баҕарбытым. Ол гынан баран ол уһуна эбэт. Ону итинэ биир киһини сүбэлиэхпин баҕарабын Фуат Алиев диэн киһи. Ол киһи видеотын ссылкатын мин бэйэм көрөммүн дьарыктана сылдьарбын эһиги нүөмэргэ суруйдаххытына ыытыахпытын сөп. Вот. Уонна билигин оттон ыйытыыларга эппиэттиэм. Манна бу комментарийбыт көстүбэтэ дьигинэ оччотуһуга эбит гынан барыттан хуруйуҥ. Мин сүрэҕим мэлдьи аһара түргэнник тэбэр. Ол ийэм өттүттэн өбүгэлэрбин кытта сибээстээх буолуо дуо диэн. Биллэн турар, сүрэҕим бу ийэҥ өттүгэр баар. Ол гынан баран кини ноҕуруускаланара туохтан буолара эмиэ биллибэт буолла. Баҕар быаргыттан ноҕуруускаланара буолуо. Аны буоллаҕына сүрэх ноҕуруускаланыыта бу төттөрү өттүттэн буолааччы. Бу уҥа өттүнээҕи быччыҥы күүрэн хаалбыт буолар. Аны ханаархааһын диэн баар дии. Бэрт дьикти эмиэ. Олор эмиэ компьютерга олорон бараммын эбэтэр дьону кытта кэпсэтэн-ипсэтэн эбэтэр ханааҕа уһуннук сылдьан бараммын хайаан даҕаны сиргэ сытабын. Сиргэ сытан бараммын кэтэхпин тардабын. Ол кэтэхпин тартахпына сиһим бэйэтэ оннугар түһэн хаалар. Сиспит буоллаҕына дьэ бурдук били ноҕуруускаттан буота хону-маны көтөҕөртөн буота маны төбөбүнэн тугу көтөҕүөхпүнүй? Ханааттан буолар эбит. Киһи санаатыттан туохтаан күүрэн хаалар. Ол түттэн туран. Билин көтөх. Атахпынан халгына таһаарабын. Онда бу дьэ билигин закрыть. Билигин өйдөөн истиҥ эрэ курдук арый чугаһат эрэ. Арый алдыра тут. Орда кынан бараммын бу сүнньүбүт тардан биэрэ. Ити. Инник кынан оннугар түһэн хаалар. Ол кэнниттэн били ханаан чэпчээн хаалар. Э ханаан буолуо туругуҥ чэпчээн хаалар. Ити сүрдээх уһун дьаныардаах дьарыктан таххар. Биирдэ, биирдэ ыллын даҕаны инник буолан хаалбат. Ону ити сүрэх ыалдьар буоллаҕына хайаан даҕаны аан бастатан туран тыынар тыынар органнары көрүөххэ наада. Уонна итиннэ киһи маннык заочно консультация биэрэн кэбиһэрэ биллэн туран оччо кыаллыбат. Сүрэх хаамай ордук туохха наадыйарый? Сүрэх хаамай ордук үөрүүгэ наадыйар. Үөрүүгэ, кэрэхсибилгэ наадыйар. Оччоҕуна кини үчүгэйдик тэбэн киирэн барар. Нохтоллоох тойон сүрэххин арый, хайҕахтаах хара быарга һымнат диэн. Киэҥ көҕүстэн дииллэр. Киэҥ көҕүстэниибит диэн быччыҥмыт сымнааһына. Онно этэллэр. Ол иһин дьэ бу сүрэҕи, холобура сүрэх ыарыытын киһи дьиҥинэн бэрт түргэнник эмтэниэн сөп бэйэтэ. Тоҕо диэтэххэ, сүрэх диэн хаамай-хаамай истигэн уорган буолар. Хаамай-хаамай WhatsApp группа арыйыаҥ дуо дииллэр. Мин манна WhatsApp-ка киирэммин суруйарбын сүрдээх ыарахатабын. Бу мээнэхпартан YouTube канала баара ол даҕаны сөп курдук. Санааларбын манна этэбин. Уонна дьону кытта оттон урду семинар ыйын быһыытынан үлэлиибин. Миэхэ ол хайдар тоҕоостоох курдук. Уруунаҕа үөрэниэххэ син дуруунаны билигин чахчы сөпкө тылбаастыыр дьон баар дуо диэн этэллэр. Итини билбэтим мин дьарыктанар дьон бааллар төһө сөбүн, кырдьыгын мин ону хайдах даҕаны анализтыыр оннук нууччалыы эттэххэ компетенциям суох. Бэйэм даҕаны үчүгэйдик билбэппин. Ол гынан баран Торуна диэн күүстээх буолуо диэммин сэрэйэ саныыбын. Көмө быһыытынан буолар кини. Туох Руна диэн син биир хайа баҕарар харысхал буоллун, хайа баҕарар бэлиэ буоллун, хайа баҕарар тастан туттуллар киһиэхэ туора мал-сал буоллун, эптэ. Бу кини тутаах буолбат хаһан даҕаны. Нууччалыы эттэххэ определяющая диэн буолбат. Хаһан баҕарар кини көмө буолар. Ол иһин буоллаҕына хайа баҕарар инник көстүүнү бастакы тутумуохха наада. Аан бастатан туран киһи бэйэтин туруга, майгыта-сигилитэ уонна билиитэ-көрүүтэ буоллаҕа дии. Мин хаҥас өттүбүттэн ойоҕоһум анна үллэн ыалдьар туох буолуой диэн ыйыталлар. Куртаҕым диэкиттэн уонна киэһэ кулгааҕым тыаһыыр. Манна эмиэ этэбин бу хаҥас өттө буолла ийэҕин кытта сыһыаннаах, ийэҥ өттүттэн өбүгэлэргин кытта сыһыаннаах, ону көрүөххэ наада. Уонна ноор буолуон сөп. Ноор буоллаҕына бу киһи ис кыаҕын арыйбатах буоллаҕына, ис кыаҕын ситэри туһамматах буоллаҕына оччоҕуна ыалдьар уорган. Ол иһин олох кыайан эмтэниллибэт диэ. Бу үксүгэр ноор моһуоктуур. Ити ис үллэн хаалыыта гин олох ыалдьыбат, игиннээбэт, хайаабат. Мин биир улахан эмчи киһини өйдүүбүн ыалдьан баран сытарын ыҥырбыта миигин. Онно тиийэ сылдьыбыппар иһэ үллэн хаалбыта таһараччы. Туох да ыарыы суох диэбитэ. Бэйэтэ сөп туум да ыалдьыбат диэн. Ону ол ноорунан ыалдьан өлөөхтөөбүтэ. Ону ола биллибэт эбит этэ. Туум да ыалдьыбат диэн кини этэр. Ол аата буоллаҕына били ноор диэн киһи кыаҕын арыйбатаҕына, ону итини хатабай диэххэ наада. Кыаҕын арыйбатаҕына дии. Холобур ол эмчит киһи бөҕө көмөлөспүт, дьон бөҕө олоҕун халҕаабыт, быыһаабыт киһи буоллаҕа дии. Киэҥник биллэр киһи этэ. Ол гынан баран хайдах кини кыаҕын арыйбатах буолуой диэн. Кыаҕы арыйыы диэн, мин өйдөбүлбэр, ол аата киһи олохтон дуоһуйуута. Ол аата дьэ бу дьиҥ чахчы тугу эрэ иһитистим ээ диэн курдук, дьиҥ чахчы дьэ бу бэйэм булуннум ээ диэбит курдук дуоһуйуу кэлэр туруга. Ол иһин дьонно киһи тиийэрэ биир өттүнэ сүрдээх судургу киһи бэйэтэ судургу бэйэтэ боростуой буоллаҕына наһаа ирдэбиллээх нууччалыы эттэххэ наһаа требовательнай киһи хаһан даҕаны оннук турукка тиийбэт Тугу да оҥорбутун иһин куруук кыра курдук буолуо. Тугу даҕаны булбутун талбытын иһин син биир туох эрэ тиийбэт курдук буолуо. Ол иһин оҕолорбутун эмиэ наһаа ирдэбиллээх гына иитэн кэбиһэрбит оччо үчүгэйэ суох. Оҕо судургу оҕус, боростуой оҕус буолуохтаах эмиэ. Дьиҥинэн судургу боростуой киһи дьол, дьолу түргэнник булар. Ол гынан баран кэнэн буолуу диэнтэн ити букатын атын. Кэнэн буолуу диэн наивность диэн. Дьон үүрэ-түрүйэ сылдьар киһитэ буолуу диэн ол букатын атын буоллаҕа дии. Ону кытта буккуйумуохха наада. Ол иһин киһи дьэ итиннэ олох бэйэтин үчүгэйдик сананан, астынан дуоһуйан бу биһи ис испитин Үһүс ойбон диэн эптэ. Били ааспыкка эппитим дии. Да уонна бу видеоҕа эмиэтэн аһарбытым. Эрэллэх хаан диэн баар. Бу эрэли биэрэр киһиэхэ. Сиртэн кэлэр. Бастакы куттал диэн, иккис эрэл диэн. Эптэ. Мана бу Индия үөрэхтэрин кытары эмиэ үрдээн хөп түбэһэр быһыылаах, онон манан үрдүнэн аннынан көрдөхпүнэ, мин ыныйан үөрэппэппин биллэн турар. Ону иккис бу ойбоммут биһи эрэли кытта иһитимнээх. Дьэ маны хиртэн биһи эрэл ылабыт ээ. Ол аата биһи бу атахтарбыт үчүгэй буоллахтарына, атахпытыгар үчүгэйдик турар буоллахпытына, наһаа дьикти буолааччы. Олохтору олох кыайан булуммат дьон баар буолаллар. Бэйэлэрин оннуларын. Ону манна миэхэ тиийэн кэллэхтэринэ этэбин хараххын сим диибин. Бастаан киирбитин кэнниттэн атаҕар туран баран. Аны хараҕын симтэрдэхпинэ кыайан атаҕар турбат, курдук тэмтээкэйдии турар буолар. Оннук дьон олоххо эмиэ туруктара суох буолар. Бу биһи эппит сииммит буор куппут уонна биһирдээҕи олохпут олох быһаччы ситимнээхтэр. Ол ону олох үчүгэйдик өйдөөн, үчүгэйдик ылынан, биһи бу буор куппутугар үчүгэйдик үлэлэниэхпитин наада. Оччоҕуна халгын куппут эмиэ ыраастанан, ырдаан, үчүгэйдик тыынан, тыыныы диэн тыыныыны тыыныыга улахан болҕомтоту уурум. Билигин бу ыарыы турда дии, коронавирус диэн. Дьон айбыта дуу, айылҕа оҥорбута дуу биллибэт, чып кистэлэҥҥэ тутуллар. Хайата да буолуон сөп. Ону быһаардахха, онтон туох даҕаны чэпчээбэт, туох да туллан түспэт онно. Ол гынан баран бу ыарыы биирэ биир хаама улахан суолталааҕа диэн кини тыҥаны иһиир. Тыҥа буоллаҕына киһи көҥүлүн көрдөрөр. Онно дьэ көрдүбүт дии, хаама көҥүл көҥүл диэбит дойдуларбытыгар үрдэ элбэх киһи өлөр. Тоҕо оннугуй? Тоҕо диэтэххэ бу дьон ис көҥүллэрэ суох эбит. Тас көҥүлүнэн олорбут дьон эбит. Сиилээн буолбатах, мин ити дьону иилээбэппин. Хирэ-хара анньыбаппын. Ол гынан баран чахчыта оннук эбит. Көҥүл диир Америкабытыгар холобура иннэ сүрдээх элбэх киһи барар. Тоҕо оннугуй? Тоҕо диэтэххэ бу тыҥа үчүгэйдик хайдыбат эбит. Киһи наар бэлэмҥэ үөрэнэн хааллаҕына, киһи наар санаабыта, ирдээбитэ баар буола турдаҕына, оччоҕуна тыҥата хайдыбат ээ, көҥүлэ суох буолар. Тас көҥүл диэн ол. Тас көҥүл ис көҥүлгэ харбыйан кэбиһэр. Ол иһин биһи тас көҥүлбүтүн хайаан да тутуохтаахпыт. Онтон дьэ бу Эрилик хаан диэн аллара дойду баһылыга. Аллара дойду иччитэ диэххэ сөп. Кини биһиэхэ бу эрэли биэрэр. Арсан Дуолайы кытта буккуйуман, Арсан Дуолай диэн абааһы аймаҕын кытта хитимнээх диэн этэллэр. Онтукпу буоллаҕына ити кэлин христианствотны кытта хитим, хитимнэһэн онтон үөскээбит буолуон сөп диэн сылыктыыбын мин. Онтон саха киһитэ буоллаҕына, биллэн турар, хараҥа күүстэр баар диир. Ол гынан баран кини ону наһаа абааһылары иһин кытары хитимнээбэт. Онон дьэ бу Эрэлэх хаан диэн аллара дойдуттан бу киһиэхэ эрэли биэрэр улуу улахан тыыммыт. Онтон үөһэ таҕыстаҕына, дьэ бу курдук, бу манан, бу манан, бу өрөбүт аннынан хаамай сымныахтаах, хаама улахан суолталаах бу. Ойбоммут бу буоллаҕына дуоһуйууну кытта иһитимнээх. Олох дириҥ дуоһуйууну кытта. Тугу эрэ оҥордум, тугу эрэ кыайдым, тугу эрэ иһитистим, үөрүү кэлэр. Онтон дуоһуйуутугар тиийэҕин да эн, дьиҥнээх дуоһуйуутугар астыныытыгар. Ис-истэн дуоһуйуу эккинэн-сииҥҥинэн эмоциональнай үөрүү буолбатах. Оччоҕуна дьэ бу ис уорганын һымнаан киирэн барар. Оччоҕуна сүрэҕин эмиэ арыллан киирэн барар. Аны ол дуоһуйбутун кэнниттэн үөһэ таҕыстыбыт өссө биири таптал диэн тиийэн кэллэ. Тапталыҥ буола кэрэхсэбил буолла. Дуоһуйдуҥ, астынныҥ, дьэ онтон дьэ кэрэхсээн киирэн бараҕын. Тыый, аан ийэ дойдум кэрэкэтин, орто дойдум барахсан үчүгэйин, дьон барахсаттар үчүгэйдэрин, айылҕам барахсан күндүтүн маанытын, арылым аан халлааным барахсан үтүөтүн кэрэтиин диэҥҥин кэрэхсиир үтүө мааны турукка кэтэҕин. Ол буоллаҕына туох буолбатах били наһаа сентиментальнай маны турук буолбатах эптэ тыы дии барытыгар наһаа үчүгэй дии оннук туохтааһын буолбатах бу хайда эрэ туруктаах кэрэхсэбил аллараттан барыта үчүгэйдик хаҕыланан таххыбыт буолла киһиэхэ туруктаах кэрэхсэбил баар буолар дьэ ол кэнниттэн махтал кэлэр биллэн туран кэрэхсиир киһи кыайан махтанар буолар аата үчүгэйим бу орто дойдуга олох олоро сылдьарым киһи буолан төрөөбүтүм Биллэн туран, киһи инньэ соруктар бааллар, тугу эрэ дакаастыахтааххын, тугу Туора ситиһиэхтээххин, туора оҥоруохтааххын. Ол гынан баран, ол барыта түмүллэн, олох дэниллэн, биһиэхэ бэлэх буолан кэлбитигэр хас биирдии киһи биллэн туран махталлаах буолуохтаах. Оччоҕуна дьэ өркөн өйүн арыллан, үөһээ бу көрөр-истэр кыаҕыҥ арыллан, билии-көрүү кэлэн, үөһээ манна ситимнэһэн, дьэ айыы киһитэ буолар аналланаҕын. Ийэм хаһан сири гынар, сулбу тардан түһэриэхтэрин баҕараллар. Ону хайдах гынабын? Атын оҕотун мин оннубар туруоруон баҕарар. Маны дьэ киһи төрөппүтү уларыппат, киһи төрөппүтү талан ылбат. Арай киһи бэйэтин сыһыанын уларытыан сөп. Киһи холура куруук этэбин дии, киһи бэйэтэ бэйэтин көмүскэнэр кыахтаах буолуохтаах, киһи суох диир кыахтаах буолуохтаах. Холура ити бу охсуулар бааллар. Ити мин карате диэн интэриэһиргиибин. Философиятын. Ким эрэ кыайаары буолбатах. Бу эппин-сииммин чөл, чэгиэн тутаарыбын. Онно бу охсуулар, холобура бу маһы охсоллор. Маһы кырбаан сынньан диэн буолбатах, маһы кытта ситимнэһэн. Тоҕо оннук охсоллоруй? Боросойдук этэллэринэн, холобура билиҥҥи спортсмен каратистар этэллэринэн илиилэрин набивкалыыллар дииллэр. Суох оннук буолбатах. Бу маһы кытта маһын тыыннаах буоллаа дии. Маһы кытта охсо, охсо тураҥҥын маһы кытта иһитимнэһэн хаалаҕын. Уонна иһитимнэһэн бараҥҥын бу илиигин хатаан көннөрөргө үөрэнэҕин. Хатаан көннөрөргө, хатаан охсорго, хатаан суох дииргэ үөрэнэҕин. Ол аата бу биһи илиибит ил иитэ диэн. Илии диэн. Бу ил иитэ. Ол аата бу иһинэн мин, бу мин эйгэм. Билин дьэ диэти туох дииллэрий? Дистанция дииллэр да, социальная дистанция дииллэр да туох. Вот. Ол курдук дьэ бу мин ил иитин иһигэр мин манна бу муҥур тойоммун. Кими даҕаны бу манна мин суох диэтим даҕаны манна ким да киирэр бырааба суох. Бу иһигэр мин кими да киллэрбэт эр киһи буоллахпына эмиэ күүстээх кыахтаах буоллах буолуохтаахпын эр киһи кыаҕа диэн. Дьахтар охсуһар, охсуспат биллэн туран. Ол гынан баран дьахтарга сатаан кыыһырбакка, кыйахаммакка, ытаабакка, соҥообокко, күнүүлээбэккэ, дьэ ол-бу араас буолан кыйбараҥнаабакка эрэ холкутук суох диэн этэн кэбиһэр кыахтаах буолуохтаах. Дьахтар холкутук суох диэн кэбистэҕинэ, бэл диэтэр, улуу үһүдү таҥара тугу даҕаны гынар кыаҕа суох үһү дииллэр. Айылҕа даҕаны ону араабылаабат, баалаабат үһү дииллэр. Ол курдук улахан күүс дьахтар иһигэр баар диэн. Ол иһин буоллаҕына бу төрөппүттэрбит биһигитини арыт ардыгар инник араабылаан, киирэн таххан, мөҕөн этэн күүс уһугуннараллар биһиэхэ. Бэйэбитин бэйэбит көмүскэнэр күүспүтүн кыахпытын. Хара күүһүнэн буолбатах, турук булунан, сатаан суох диэн уонна өйдөөн, бэйэни билинэн. Хороҕор сытан эрэ сүрэхпин, тыҥабын тэһэ кэйиэлээн, анньыалаан уонна хааһына курдук булкуйуохпун баҕарар санаа кэлээччи. Бэйэбин өлөрөөрү буолбатах, туохтан оннук санаа кэлэрэ буолуой? Киһи этэ эттим дии, араас-араас биһи өбүгэлэртэн кинилэр сыдьааннара буолан кэлэбит сөп. Инньэ гынан буоллаҕына биһи төрүттэрбити араас дьон баар буолуохтарын сөп. Ол санаалар ханна да барбаттар, кэйиэлээн бурдук киһи биир киһи иһигэр хас даҕаны майгы баар. Биир киһи олох бурдук кини баһыйар майгыта биллэн туран биһи баһыйар майгытын билэбит. Онтон лээх элбэх онно араас майгы сылдьарын биһи хайдах даҕаны кыайан билбэппит көрбөппүт. Ол иһин инник тэһэ кэйэн кэлэр санаалар баар буоллар мин бэйэм тус бэйэм эмиэ билэбин ону. Сөп. Олоро буойун төрүттэрдээх буоламмын мин ама өттүнэн дьонум үрдээх хэрииһит дьон. Ийэм өттүнэн дьонум эмиэ үрдээх хэрииһит дьон. Инньэ гынан буоллаҕына ол онтон кэлэр үрдээх араас санаалар эмиэ тиийэн кэлээччилэр. Ону кыайа тутар биһи бу өйдөөх санаалаах буолуохтаахпыт. Уонна кыайан аһардар. Аһардан кэбиһиэххэ наада. Ол аата ону кытта охсуһа сатаан буолбатах, ини дьэ кэлин эмиэ дьарыктарга иҥин киһи көрдөрүөн сөп. Төрөөбүт сылбын оҕо эрдэхпинэ уларыппыттар. Онтугайбын билигин кэлэн уларытарым хайдах буолуой? Төһө бөҕө буллаа дьэ киһи бу барыта бэйэтин санаатынан оҥорон иһиэхтээх, онно бэйэҥ холура киһи кэтэмэҕэйдээбэккэ Ханааны ылынан, хайда эрэ кимиилээх оҕустук киирэн иһиэхтээх диэн мин өйдөбүллээхпин. Хаарбахтаан хааллахха киһи оҥоруохтааҕын да кыайан оҥорбот буолар. Барыттан бары иҥнэн, барыттан бары толлон туран хаалар. Ол иһин санаатыҥ, ылыстыҥ даҕаны оҥорон иһиэххин наада. Онто сөп дуу, сыыһа дуу диэн оннук майгы баар буоллаҕына, ол майгыны кытта үлэлиэххэ наада. Наар онно хаарбахтыыр майгы баар буоллаҕына, дьэ горостер билигин ол гынан баран ити онтон улахан тутулуга суох бар. Киһи үлэлэнэн, бэйэтин иһигэр үлэлэнэн, бэриллибит дьылҕатын хайдары уларыта туттутан төлкөтүн уларытыан сөп. Дьылҕа диэн бэриллэр, суруллар, ону буолла биһи олоххо киллэрэрбитэ төлкө диэн буолар. Ол иһин биһи төлкөбүтүн төлөрүү диэн төлөрүйэн дьылҕабытын уларытар аналлаахпыт. Ол иһин онно дьэ киһи майгытын уларытара эмиэ биир үрдэ улахан суолталаах. Онно дьэ ити хаамай эмиэ биир куһаҕан майгы, киһини сиир майгы көрүҥэ. Наар хаарбахтаан так. Ол диэки барарым дуу, бу диэки кэлэрим дуу, онтон оҥорон баран сөпкө гынным дуу, сыыһа гынным дуу диэн. Оннука киһи кэрбэнэр буолла, бэйэтин бэйэтэ сиэн кэбиһэр. Сах салаатын оттон үөдэн мэйиитин диэн. Биирдэ кэлэр олоххо сыыһа-халты буоллун, оттон хайда баарынан оҥорон иһиэххэ диэн. Биир өттүнэн, иккис өттүнэн буоллаҕына дьэ баайыһыттарга итэҕэйэн киһи бу илдьэ сылдьар эйигин халайан биэрэр күүстэргэр итэҕэйэн кинилэр этэллэринэн, кинилэр оҥороллорунан мин сылдьабын диэн онон буоллаҕына киһи эрэллээх буолар. Ол ити итэҕэл күүһүнэн киһи эрэлгэ тиийэр. Хороҕор ис-испиттэн кыраҕа да кыыһыран кэлэбин. Туохтан буоларый? Тыыһыран кэлэрин туохтан буоларый? Хайдах атына киһи бэйэтэ салайан тохтотуон сөбүй диэн. Маны аһарда үөрэниэххэ наада. Тохтотуу буолбакка аһарда үөрэниитин. Ол аата дьэ бу кыыһыран кэлии кэлэр кэмигэр киһиэхэ осознанность диэн баар буолуохтаах. Ол аата бу кыыһырыы ким, кимиэхэ даҕаны манна мин аттыбар баар дьоҥҥо куһаҕан оҥоруохта. Бу кыыһырыы мин бэйэм испэр баар. Мин кыыһырабын, дьиҥнээхтии дьэ кыыһырабын. Ол гынан баран бу дьоҥҥо буолбатах, бу киһи туох сыһыаннаах буолуой онно? Дьоҥҥо наар таһаара сатыыллар үксүгэр. Ким эрэ бу под горячую руку диэбит курдук онно түбэспит киһи, ол киһи онно хабыллан хаалаахтыр. Ону онно буолбакка, дьэ хайдах эрэ бу кыыһырыттан босхолонор туһугар аны эмиэ эмоцияҕа барбакка. Аны дьэ өйдүүр киһи өйдүүр. Тоҕо диэтэххэ оҥорор кэмҥэ дьэ маны бу опыттаах киһи дьиҥинэ халайан биэр. Диэхтээх Бу киһи оҥоро турда көстөөччү. Дьиҥнээхтик төһө сөпкө оҥороро, төһө сыыһа гынара. Ону көрө халайан биэрдэххэ, киһи оччоҕуна бу ханнык баҕарар туругу бэйэтинэн аһарда үөрэнэр. Оччоҕуна бу кыыһырыы кыйаханыы киһиэхэ куттала суох буолар. Наследственнай ыарахан ыарыылаахпын, босхоҥ, неизлечимая болезнь диэн медицина кыайбат. Хайдах буолабын, хайдах кыайабын. Болезнь Пьера Мари диэн. Дьэ бу өбүгэттэн кэлэр наследственный ыарыы диэммит. Онно олох киһи курдук булгу эрэннэрэн кэбиһэр эмиэ хайдах да табыллыбат сиэр-майгы быһыытынан. Олох үчүгэй буолуоҥ, олох оннук буолуо диэн. Олоххо араас буолар. Олох диэн үрдээх хабыр. Ону бастаан эмиэ өйдүөххэ наада. Хороҕор киһи олох чугас күндү киһитин көрдөрөн тура сүтэрэн кэбиһэр. Ол сүрдээх ыарахан буолар. Ити мин бэйэм билэрбиттэн, көрөрбүттэн этэбин. Бэйэм ааспыт суолбуттан. Ону ыйытаҕын ээ, тоҕо маннык буоллай диэн. Оо, ким да эппиэттээбэт. Тоҕо миэхэ бу тиийэн кэллэй диэн. Оо, ким да хардарбат. Баар да баар диэн. Ол аата туохха үөрэтэрий? Баары ылынарга үөрэтэр. Хабыр, хаҕыс буолууга диэн буолбатах. Хайдах гыныахпыный диэн. Аан бастаан ылыныыттан саҕалаан. Бу маннык ыарыылаах буолан баран өссө охсуһа сыттахха киһи биллэн туран күүһэ сэниэтэ эстэр буоллааччы. Ол иһин охсуһуу атын көрүҥнээх буолуохтаах. Хара күүһүнэн буолбатах инниккэ. Хайдара сымнаан холкутаан үтүө тыынынан охсуһуу диэн эмиэ баар. Ол аата үтүөҕэ тардыһан, кэрэни кэрэхсээн, туох да диэн муҥатыйбакка, хайаабакка итэҕэлгэ киирэн Дириҥ итэҕэлгэ киириэххэ наада маннык түгэҥҥэ, түбэлтэҕэ. Бэйэни уоскутан буолбатах, бу дириҥ итэҕэл айылҕа кистэлэҥнэрин киһи харыйан биэрэр. Ону ханнык даҕаны маннык кэпсээччи, маннык эйиэхэ билиини-көрүүнү тиэрдээччи син биир биэрбэт, тирэх буолуон сөп. Кыратык бурдук анньан биэриэн сөп, киһиэхэ тугу эрэ киллэриэн сөп. Ол кэнниттэн киһи дьэ били тыыппалаах киһи бэйэтэ онтон чөрөс гынан уоннааҕытын бэйэтэ оҥорор буоллаа дии. Бэйэтэ хамсанан киирэн барар. Ол онно дьэ киһи бэлэм буолуон наада. Киирсиэн наада олох туһугар. Оччоҕуна дьэ бу араас ньымалар көстөн кэлиэхтэрэ, көмөлөһөр дьон да көстөн кэлиэ. Айылҕа араас көмөтө арыллан кэлиэҕэ. Оннук эрэ буоллун диэммин эйиэхэ этэбин. Мин кэргэним хаҥас бүөрүгэр онколан, онколанан химиялана сылдьар. Ол аата кини ийэтин өттүттэн өбүгэтин сыыһата-халтыта бэриллибит, хайдах көмөлөһөбүтүй диэн. Бу аата чахчы оннук буолуон сөп. Сөп. Ол аата кини дьэ бу майгытын көрүнүөн наада. Мин көрдөхпүнэ буоллаҕына кини уйаҕас дууһалаах уонна дьахтар туһугар үрдээн долгуйар. Бу долгуйуу бэриллибит хаҥас өттүгэр. Ол иһин буоллаҕына кини дьахтар күүһүн өйдүөн физически буолбатах, хара күүс диэн буолбатах, ис күүһэ диэн. Дьахтар киэнэ быдан улахан. Онноор ити ДНК хромосоматын этэллэр дии. Дьахтар киэнэ X хромосомата икки үһү эбит. Ол иһин бу коронавируска кини улаханнык кыайтарбат эбит диэн этэллэр. Үгүс өттө. Эр киһи киэнэ ол биир эбит. Ол иһин буоллаҕына кинини улаханнык охсор диэн. Ону, ону таба өйдөөн, ким эрэ хайа эрэ дьахтар туһугар долгуйар, наһааны чугастык ылынар буоллаҕына ону ыытан, эр киһитин күүһүн уһугуннаран, бу маны хайда эрэ өрөйөн-чөрөйөн биэрдэҕинэ, дьэ барыта бу ыарыы эптиэ, барыта киһи майгытыттан тутулуктаах, бастакыта. Ол иһин буоллаҕына киһи мөлтүөн иннинэ маны бэйэтэ өйдөөн, аны биир кыһыыта баар, холобура атын киһиэхэ ону эн тылгынан этэҥҥин тиэрдибэккин. Төһө даҕаны бэйэн өйдөөбүтүҥ иһин, төһө да чугас киһиҥ буолбутун иһин, төһө да этэ сатаабытыҥ иһин, хороҕор кыайан тиэрдибэккин. Мин эмиэ ити бэйэм олохпуттан этэбин. Ону эн хайыыр да кыаҕыҥ суох буолар. Ол иһин дьэ айылҕа бастатан туран айылҕаттан көрдөһөр буоллахпыт дии саха дьоно. Айылҕа күүһэ арыллан биэрэн, көмөлөһөр быраастар, көмөлөһөр эмп-том, бу барыта айылҕаттан ситимнээх. Биһи европейскай медицина диэн бараммыт арааран биһи уһуохтаахпыт. Айылҕаны кытта барыта ситимнээх. Оччоҕуна иһэр киһини олох бүтүөр дылы ылынан, тулуйан олоруохтааххын дуо диэн. Ээ, это биһи это биһи диэн буолуо да киһи аймах биир кыраайыттан биир кыраайыгар наар барар идэлээх. Эбэтэр олох хара күүһүнэн көннөрө сатыыр, эбэтэр буоллаҕына сах салаатын диэн сапсыйан кэбиһэн баран, оҕону гин оннук гынан наһаа буорту гыналларын көрөбүн. Бастаан дьэ атаахтатан, атаахтатан, атаахтатан баран онтон көннөрө сатаан, сатаан, сатаан бараннар онтон эй кир буолбар. Олох куһаҕан киһибиккин диэн баран үүрэн кэбиһэллэрэ баар буолар. Бу киһини өйдөөн диэн баар буолуохтаах. Бу киһи тоҕо иһэрий? Бу киһи туохтан сылтаан иһэрий? Өскөтүн мин аттыбар иһэр киһи маннык баайыллан олорор буоллаҕына, мин олохпор оннук киһини биэрбит буоллахтарына, ол аата миэхэ эмиэ туох эрэ үөрэх буолан кэлбит бу. Кини эрэ иһэриттэн мин эрэйдэнэбин диэн буолбатах. Тоҕо миэхэ бастатан туран, тоҕо миэхэ манна иһэр киһи кэллэй диэн. Ол оннук толкуй эмиэ баар буолуохтаах. Баҕар мин наар бурдук туохпун бэйэм баҕа санаабын өрө тутарым буолуо. Ол иһин оннук киһи кэлиэн эмиэ сөп. Алыс наһаа бурдук бэйэм туохпун баҕарбыппынан оҥоро сатыыр буоллахпына. Ол иһин инним өйдөөн көрүөххэ наада. Үрдэ дириҥ тема. Маны хаҕалаан киирэн бардахпытына эмиэ бу туһунан видео устаары сылдьабын арыгы туһунан. Тоҕо эрэ бу кэлэн биэрбэт. Бу үрдэ арыгы туһунан үрдэ дириҥ тема. Уон иннэ бу быһаччы эппиэттээтэхпинэ тулуйан олоруохтааххын диэн буолбатах. Иннэ ситуацияны көрүөххэ наада үчүгэйдик. Өйдүөхтээххин диэн. Өйдүөхтээххин диэн искэр холкутуохтааххын диэн. Суһан бүтүөхтээххин диэн. Сүнньү төбө ыалдьарын быһаарыаххыт дуо диэн. Өп. Бу буоллаҕына эмиэ үрдээ дириҥ тема. Киһи төбөтө ыалдьара диэн. Маны адара тэнитэн көрүөххэ наада. Тоҕо табаҕы кыайан бырахпатым буолуой диэн. Оттон хитэр өйдөбүл тиийэ илик буоллаҕа дии. Хитэр өйдөбүл тиийэ илик, ол иһин инник буолар. Ол аата буоллаҕына дьэ ханна эрэ искэр иһин биир табах үчүгэй диэн өйдүү сылдьар буоллаҕа дии. Олох кэһэйбитиҥ эбитэ буоллар, Олох бу табахтан буорайбытыҥ эбитэ олоччу быраҕыаҥ этэ. Ол иһин итиннэ киһи өйдүөн наада. Бу табах туох да үчүгэйэ уһуо буортулаах диэн. Аҕам бэйэтигэр тиийинэн өлбүтэ мин төрүү иликпинэ, мэлдьи тыыным хаайтарар, моонньум кычыгыланар. Ону хайдах гынабын? Ээ, бу наһаа дириҥ ыйытыы. Наһаа үрдэ оһуолталаах бу бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр. Бэйэтигэр тиийинэн барбыт киһини син биир ылыныахха наада. Бу кини бэйэтин көҥүлүнэн, бэйэтин санаатынан барбыта диэн. Ону кэнниттэн кэлэн буруйдуу сылдьар, кэнниттэн кэлэн син биир холобура үчүгэйдик өйдөөн көрүҥ. Мин ол көҥүл өттүнэн барбыт аҕам дуу, эһэбин дуу буруйдуур буоллахпына, оччоҕуна бэйэлээх бэйэбин утарсар курдук буолабын. Оччоҕуна биллэн туран дьэ ол араас маннык хам тутуу, уҥа өттүгэр ыарыы араас барыта үөскүөн сөп. Ол иһин диэти бүгүн киэһэ быһаарыстыбыт, аны эн төһө кыалларынан өйдөтө сатаатым ылыныы диэн бар буолуохтаах. Кыбыстыбакка, кыыһырбакка, хайда баарынан ылыныы. Олоро бу лиис, кумааҕы лиис баар, баар да баар, мин ылынабын диэбитим. Кини маҥан. Тоҕо хара буолбатаҕай диэбэппин дии. Тоҕо кини хара буолбатаҕай диэн мөккүһэн туруохпун эмиэ эбэтэ буолла. Оннук майгылаах эбитим буолар. Судургутук быһаара сатыыбын. Уонна оттон эрэйдэниэм этэ буолла. Тоҕо миэхэ бу хара кумааҕы түбэспэтэй? Мин үйэм тухары хараны баҕарбытым. Миэхэ кэм буолуо миэнэ маҥан түбэспит дии. Онтон эрэйдэниэхпин эмиэ сөп этэ буолла. Ол курдук өскөтүн маҥан түбэспит буола маҥан. Мин маны ылыныахтаахпын, мин маннык бу мин мантан үөскээн таххыбытым диэн. Ийэни аҕаны талбаппыт биһиги. Кинилэр олохторун биһи билиэн эргийэн тиийэммит салайбаппыт. Ол иһин буолбуту ылыныы диэн буолбукка убаастабыл, төһө даҕаны ыарахан буолбутун иһин ытыктабыл баар буолуохтаах. Иитии аҕалаах буоллахпына өбүгэм дьиннээх хаан эһэм дуо диэн. Халгын кутунан, салгын кутунан бу ииппит дьонуҥ буолаллар. Халгын кутунан. Онтон Ийэ кутунан буоллаҕына бу дьиҥнээх бэйэн төрөппүттэриҥ буолаллар. Ол иһин буоллаҕына бу бэйэн төрдүгүн эмиэ үөрэтиэххин наада, ол дьоҥҥор чугаһыаххын наада. Икки өттүн ылыныахха наада, икки өттүгэр махталлаах буолуохха наада. Наркомания ыччакка тарханан эрэр. Төрөппүттэр хайдах туох үлэни ыытыахтара сөбүй? Бу эмиэ сүрдээх үчүгэй иити. Ыйытыыта үчүгэй диэн этэбин, туга ол көстүүтэ үчүгэй диэн буолбатах, үрдэ ити биир тыҥаан кэлбит ыарахан быһыы-майгы. Тоҕо оннук буоларый, тоҕо диэтэххэ ыччат наһаа өйгө баран хаалла. Наһаа өйүнэн баран хааллаҕына этин-сиинин чувствоватын уһугуннарбата наркомания диэн хайаан даҕаны кэлэр. Ол иһин билигин биһиэхэ элбэх дьарыктар наадалар. Эти-сиини уһугуннарар, Хахалыы бэйэбит оһуохайбыт, тустуубут, аппыт сүүрдүүтэ гэнчэти туохтар азартаах гэн эрэ түө киирбэккэ эрэ бу бэйэбитин бэйэбит уһугуннарар ол туохтарбыт хайаан даҕаны баар буолуохтаахтар. Чэ, хөп, манан түмүктүөххэйин. Киһи тоҕо мунна бүөлэнэрий бааһырарый диэн ыйытыы баар. Бу буоллаҕына тыыны кытта иһитинээх, тыын буоллаҕына киһи көҥүлүн кытта иһитимнээх, ити туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Аҕам биэрбит аатын уларытаары, уларытары туох дии саныыгын? Сахалыы аакка уларытаары гынабын. Уларытыахха сөп. Манна аҕаҕа ытыктабыл биллэн туран баар буолуохтаах. Ол гынан баран бу биһи бэйэбит сахалыы ааттаах-суоллаах омукпут. Онтукпутугар төннөрбүт туох даҕаны үөргү буолбатах. Бу дьаһаахтан босхолоноору өбүгэлэрбит барахаттар ньуччалыы араас греческэй гына аттарылыннахтара дии сүрэхтэнии сиэринэн. Онтуктарын уларытан Баһылай, Өлөксөй, Өлөксөөн эҥин диэннэр Маарыйа диэн уларытан сахалыы тыыннаан ааттыы сылдьыбыттара билигин бэйэбит омук быһыытынан ону эрэ тутуохпутун сөп. Оччоҕуна биир бэккэ биллэр киһим эппитинии сахалыы бу ааты ылыннахха үрдэ улахан бэйэн өссө Бу өбүгэҕин хасыһан аҕа ууһун дуу, ийэ ууһун дуу аатын ылыннаххына сүрдээх улахан киһиэхэ эппиэтинэс кэлэр. Эппиэтинэһи үгэҕин. Онтуон буоллаҕына киһиэхэ үрдэ улахан тыыны үөскэтэр. Ол иһин киһи сахалыы ааттанара мин аныахпар туох даҕаны куһаҕаны киһиэхэ биэрбэт. Киһи олоҕун үрдүкү күүс салайарын эбэтэр намыһах эгэригэр буккуйарын хайдах арааран билиэххэ сөбүй? Дьэ маны бэйэм быһаараҕын. Ол аата арааран билэ сатыыр буоллаххына ол аата харбахтааһын диэн буолар. Онтон чэ мин маннык бу һырдыгынан сылдьабын диэн эрэллээх буоллаххына уонна та һырдыкка талаһар буоллаххына оччоҕуна һырдаан ол үөһэ тэтимҥин үөһэ таһааран иһэҕин. Хаарбахтааһын наар киһини намната кэбиһэр. Ону наар дьонтон ыйытар, иҥниир диэн ити үрдээх дьигинэн былыргы өйдөбүллэр, былыргы көстүүлэр. Киһи дьонтон ыйыппакка бэйэтэ билиэхтээх. Тоҕо эһэттэ киһи буолабыт икки эбэ, икки эһэ уонна мин биэс дии. Оттон ийэн аҕам ханна баралларый? Икки эбэ, икки эһэ, ийэҥ аҕаҥ. Биэс киһиэхэ өссө икки киһини эптибит. Оччоҕуна биллэн турар бэйэҕин холбоон сэттэ буолар буоллахпыт. Дьэ ити курдук. Онон бэйэҕит искитигэр баар сэттэ эрэ буолбатах. Ити олох чугастааҕыларбыт буолла ити. Өссө бэтэрээҥҥэ өйдөбүллэр. Онтон иһирдьэ баран истэхпитинэ Онтон таххан киирэн барар, үтүмэн үгүс өбүгэлэрбит үтүө-мааны тыыннарын уһугуннараммыт, дьол буолуохха туруктаах буолуоххайын, иннибит диэки баран иһиэххэйин, бүгүн үрдээх үчүгэйдик, кэрэхсээн, арыллан истибиккитигэр бу киһи бэйэтин туругунан билэр. Барха махталбын тиэрдэбин. Уонна этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы көрсүөххэ дылы.